Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sithetha imeko ephuma pha kuKaizer Junior Motaung, ethetha ke ngeYoungsters eqela kule Kaizer Chiefs. Sitsho ke sithi ke bona ke bayayithanda into yokubana iYoungsters zabo bangabe bezijikelezisa, bazigcine zidlale pha ku-DDC ixesha elininzi, zifumane i-game times, zibane zitreyina pha no-senior team eqela leKaizer Chiefs. Ngoba uthi ke laa nto bani uthatha iYoungsters uzilowuna qithi iyaziphazamisa emqondweni. Bona bakholelwa ke into yokubana bazigcine ke zidlale ezi matches zika-DDC pha, zidlale ke pha kwi-reserve side eKaizer Chiefs, kodwa ke zitreyine pha no-senior team weKaizer Chiefs, ke zigeyine pha i-experience ngombono wakhe. Thethela ke into yokubana ke bekwesi squad ke bebenaso besigcwele njengoba uMr Nabho Colors esithi ke isquad seKaizer Chiefs sinabadlali abayi-40, ufuna ukuphungula pha. Bethethela kuloo nto ke ulantuzana ke uKaizer Junior Motaung esithi ke bathe bebazincama balowuna pha uMashiyane kunye ke lale nkwenkwanyana ke yakwa Samkelo Zwane bebasa pha kwiqela ke lasiwelele FC. Enye into ke bona ke ngoko Mashiyane abasabalo kakhulu kuluhlu leYoungsters, sekukudala noko bepha ku-senior team ke weqela leKaizer Chiefs. Sicima ke ubhekisa mhlawumbi ke kubantwananyana ngoku abasadlalayo pha ku-DDC abenza kakuhle apho atshoyo kuKaizer Junior Motaung esithi iphulo bona abakulo abafuni balowuna aba bantwana, bafuna ukubagcina pha kulaa DDC bebane ke betreyina ne-senior team le yeKaizer Chiefs befumana i-experience. Ngoba uthi le nto khawuleze ulowune ezi players ezincinci kusingathi ziyathanda ukudidiseka emqondweni, ngoba ngamanye amaxesha ziye zifike zilondele kwezinye teams, zifike pha ingadlali, mhlawumbi idlala iinyanga ezimbini, ihlaliswe ebhentshi ixesha elide nakuloo team ke ibilowunelwe kuye, end up iYoungster ngoku sele ingasazazi nokubana ingaba inetalente apha ebholeni okanye umntwana acinge nokuyiyeka ibhola. So uthi ke elona abona buchule into yokubana ke mabazigcine ntwana pha ku-DDC, zitreyine pha no-senior team eKaizer Chiefs, zideske zidebe ke ziyavuthwa. Futhi ke wathi ke kuyenzeka nalapha kuCAF ke, ngoba mininzi le midlalo izawudlalwa pha, and uCAF ke uthe uvumeleke into yokubana ke kungaregistership players ke eziyi-40. Into ethetha uthi ke pha uKaizer Junior Motaung isende le ndlela ke izawuhanjwa pha kuCAF Confederation Cup. Akho mntu wazi into yokubana ke kungahamba beqhwalele kweliphi na icala. Into ethetha ukuthi ke bangahamba babe luncedo ke aba ke babane betreyina pha no-senior team ke weKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula ke intetha ke bephuma pha kuKaizer Junior Motaung. Nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.